Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh k'ai shaˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi 24 nyi taˍ leh le 29 nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hk'a dehꞈ maˇ laˬ leh awˬ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw ve yoˬ le. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ lehˬ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh, laiˉ kaꞈ laiˉ ti awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi taˍ leh 29 nyi le ha pa peuˬ la hpawˇ, hkawnˍ ha pa peuˬ la hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ meuˆ loꞈ la taˍ ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo htawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ leh, teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Gu hehˉ leh faˍ taˍ cawˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw ceˇ mehˍ le. ภาคอีสาน hpawˇ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ceˇ, iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ g'uiˬ baˇ mvuhˇ haw 2 meˆ taˍ leh 3 meˆ hk'e heh taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ taˍ mehˍ. Leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo 24 nyi taˍ leh 27 nyi hkawꞈ ha pa juˬ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve le เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve naˉ, 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 70 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ. 24 nyi taˍ leh 27 nyi hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hk'a caweh e laˬ maˇ tuˬ law mehˍ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh 28 nyi taˍ leh 29 nyi le ha pa peuˬ la hpawˇ law k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leuˉ taˍ ve lehˬ, 30 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 40 เปอร์เซ็นต์ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yoˬ. Hk'e te leh le ภาคอีสาน hpawˇ law k'o kaꞈ le 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 70 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. ภาคอีสาน hpawˇ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. Leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ le 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 70 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ k'o le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ ve law mehˍ. Gu hehˉ leh faˍ taˍ k'oˆ ve law le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ le tehˆ g'a taˍ ve lehˬ, 100 ve aꞈ 70 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ. Maˇ oˬ ve จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ le เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ leh จังหวัดตาก hpawˇ ceˇ, 100 ve aꞈ 70 เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˉ leh faˍ taˍ le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a faˍ taˍ cawˇ ve lehˬ, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve le miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a faˍ taˍ ve yoˬ. Leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui เชียงใหม่ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, aˉ meh haˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ le. Aˉ meh haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ veu laˇ leh awˬ le, yaꞈ shawˉ tuˉ k'o le yaꞈ sheh htaˇ gaˬ leh mvuhˇ yeˬ puiˉ la awˬ lawn le, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ puiˉ la awˬ lawn mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naˆ aˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ cha teˇ hkui hkui k'o baˉ lehˬ hpehꞈ chehˇ awˬ le yaꞈ nyi ngaˬ hui เชียงใหม่ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, yuˬ veu laˇ leh le choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ paˉ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ le oˇ paˉ oˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ le, oˇ paˉ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ le choˬ paˉ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ.